Прывітанне, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вамі яе вядоўца Віталь Цыганкоў. Двубой — гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі — людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да нейкай праблемы. Тэма сённяшняга двубоя: ці рэалістычная ідэя пашпарту новай Беларусі? Сёння спрачаюцца палітычны аналітык Змітрый Балкунец, прывітанне. Прывітанне. І праўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Міхаіл Крылюк. Добрый вечар. Добрый вечер. Погляды апанентаў коратка можна выказаць так. Рэжым Лукашэнкі помсіць грамадзянам Беларусі, ствараючы цяжкасці з абнаўленнем дакументаў за межамі краіны. У свеце напрацавана практыка абароны бежанцаў, і няма сэнсу вынаходзіць новыя пашпарты з сумнеўным вынікам. Неабходна засяродзіць намаганні на дэмантажы сістэмы, а не распыляць рэсурсы на заведама нерэалістычныя задачы. Заяўляе песімістычны наконт тэмы сённяшняй дыскусіі Дзмітрый Балкунец, і аптымістычны погляд Міхаіла Кірылюка: выдача пашпартоў ад ураду ў выгнанні — гэта вельмі складана, амаль немагчыма, але в любым выпадку гэта ідэя вартая намаганняў. Так лічыць Міхаіл Кірылюк. І перш чым пачаць дыскусію, мы паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга двубою. Дыпламатычныя місіі больш не будуць выдаваць пашпартоў за мяжою. Новы указ Лукашэнкі нумар 278 скалануў інтэрнэт і нарабіў шмат шуму сярод беларусаў замежжа. Найперш гэты акт паставіў пад удар тых, у каго заканчваецца тэрмін дзеяння дакументу, і тых, хто не можа вярнуцца на радзіму праз палітычны пераслед. Гэта помста тым беларусам, якія нелаяльны рэжыму. І гэта спроба увогуле як бы пазбавіць іх ну, права быць грамадзянамі Беларусі. Калі для палітычных беларусаў гэта ўсё ж таки в першую чаргу так, это велізарная праблема, але для іх, ну так, праблема у тым ліку, каб пашукаць краіну, дзе яны зробяць пашпарт з гуманітарных прычынаў. А вось для просто беларусаў замежжа, ну, гэта просто пакаранне, бо яны то нідзе лёгка так пашпарт не зробяць па палітычных матывах, і фактычна людзей ні за што пакаралі. У Еўразвязе адразу ж заявілі, што асуджаюць гэткае рашэнне рэжыму, ды запэўнілі, што працягнуць падтрымліваць беларусаў у іхных памкненнях да дэмакратыі. Падтрыманне гэта абяцае быць не толькі на словах. Да прыкладу, у дэпартаменце міграцыі Літвы кажуць, што беларусы нават цягам усяго 5 дзён могуць атрымаць пашпарт замежнага грамадзяніна, які заменіць ім беларускі дакумент і дазволіць бесперашкодна падарожнічаць. Большинство белорусов, которые здесь проживают и работают, они имеют возможность вернуться, и они это очень часто делают, возвращаются домой. Так для них ничто не будет меняться. Такі дакумент могуць атрымаць і беларусы ў Польшчы. З заклікам спрасціць працэдуру легалізацыі для беларусаў да краінаў Еўразвязу звярнулася і Святлана Ціханоўская. Дапамагчы развязаць актуальную цяпер праблему мае амбітны праект, прэзентаваны аб'яднаным пераходным кабінетам, пашпарт новай Беларусі. Аднак, каб ён займеў не толькі сімвалічны сэнс, але і практычны, на гэта спатрэбяцца агульныя высілкі, кажа прадстаўнік кабінету Валер Кавалеўскі. Не могу пакуль назваць дакладную лічбу таго, колькі рэсурсаў спатрэбіцца, але відавочна, што нам спатрэбіцца дапамога беларускай грамады, якія зацікаўлены ў тым, каб такое прадпрыемства было запущена, каб яно пачынала выдаваць пашпарты беларусам. Ідэя пашпарта новай Беларусі вельмі патрэбная, але рэалізаваць яе на практыцы наўрад ці будзе магчыма, мяркуе грамадскі актывіст Сяргей Беркутаў. Там просто вось мара, яна такая прыгожая, яна прыйсці, распавесці, з кімсьці сустрэцца на гэтым фоне. Гэта таксама неблага, але пашпарт на гэтым не зробіш. У аб'яднаным пераходным кабінеце заяўляюць, што выдаваць новыя пашпарты пачнуць ужо ў пачатку наступнага года. Пры гэтым жаданне атрымаць такі дакумент у выніку апытання на платформе «Голас» выказалі ўжо больш за 62 тысячы асобаў. Як заяўляюць у кабінеце, які ўласна збіраецца выдаваць новыя дакументы, траціна з гэтых ахвочых унутры краіны. Што ж да тых, хто сумняецца ў ажыццяўленні праекту, ці будуць яны вяртацца ў Беларусь, каб замяніць стары пашпарт на новы? Пэўная частка людзей будзе вяртацца, якія не з'яўляюцца палітычнымі эмігрантамі, а можа, эканамічнымі, можа, людзі і паехалі шукаць працу. Таму пэўная частка, магчыма, вернецца, але тут ёсць вялізная пагроза. Пры гэтым рызыка быць затрыманым пры вяртанні на радзіму для тых, хто нават не браў удзел у пратэстах, узрастае. Амаль кожны дзень праваабаронцы паведамляюць пра такія выпадкі. Гэта адлюстроўваецца на настроях беларусаў. Гэтак, згодна з інфармацыяй ад Цэнтру новых ідэяў, агучанай падчас трэцяга беларускага бізнес-форуму ў Варшаве, толькі траціна прадпрымальнікаў, якія з'ехалі з Беларусі пасля 2020 года, гатовыя будуць вярнуцца ў краіну пасля змены ўлады. Што ж, так выглядае гэта неадназначная праблема і тэма, і зараз, паводле правіл нашага двубоя, дадзім па адной хвіліне сённяшнім удзельнікам максімальна стратэгічна і коротка прадставіць сваё бачанне гэтай тэмы. Што ж, пачнем з Дмітрыя. Чаму вы, наколькі разумею, не верыце ў рэальнасць гэтага светлага і палымянага праекту? Ну, проект, на самом деле, светлый, может быть, яркая картинка, представлен дизайн красивый, но я полагаю, что все-таки нужно реально смотреть на вещи. Паспорт выдает страна, государство. В этой ситуации какое государство будет выдавать этот паспорт? Поэтому я бы предполагал, что все-таки реализация этого проекта будет под большим вопросом. Может быть, даже какие-то бланки напечатают, раздадут, там кто-то купит их как сувенирные бланки, будет надеяться, что их когда-то признают. Но надо реально смотреть на вещи. Мне кажется, что этого не произойдет, поэтому я считаю, что наиболее реалистичная в этой ситуации задача, которая должна быть в том числе продвинута разными политическими акторами, это первое, упрощение процедуры получения проездных документов для граждан Беларуси, которые находятся за рубежом, и второе, это продление действующих документов, паспортов Беларуси, если у них истек срок годности. Для этого достаточно на уровне даже Еврокомиссии принять решение о том, что такие документы имеют продленный срок действия. Што ж, дзякую, якраз хвіліна. Міхаіл Кірылюк, вам слова. Чаму вы аптымістычна, в прынцыпе, глядзіце на гэтую ідэю, што, якія падставы? Я больш аптымістычна гляжу, але я згаджуся з Дмітрыем у тым, што гэта складана і прэцэдэнтаў такіх няма. Але я ўсё ж такі як праўнік магу сказаць, што міжнароднае права так і працуе, што спачатку адбываецца нешта беспрэцэдэнтнае, а потым пад яго робіць заканадаўства. Усе правілы, у якіх мы жывем зараз у міжнародным праве, яны калісьці не існавалі. Жэнеўскія канвенцыі калісьці не існавалі да сусветнай вайны, там забарона масавай зброі масавага знішчэння таксама не існавала. А зараз у нас Лукашэнка робіць беспрэцэдэнтнай мэры, якая забаронена міжнародным правам. І мы можам рабіць тое, што не забаронена міжнародным правам, але наўпрост не прадугледжана. У нас зараз ідзе этап перамоў не толькі з Еўракамісіяй, але паасобку з рознымі дзяржавамі, якія выказваюць думку наконт падтрымкі гэтага праекту. І сконц таго, што я ведаю, ёсць падставы думаць, што гэта магчыма для рэалізацыі. Што ж, дзякуй, амаль хвіліна. Ну што ж, і цяпер будзем сваімі пытаннямі удакладняць пазіцыю і удакладняць, можа быць, спрэчныя моманты ў пазіцыях сённяшніх апанентаў. Міхаіл, вось вы так даволі сапраўды пераканаўча сказалі, што все калісьці першыя, дай Божа, да, каб мы, беларусы, тут сталі першыя, але ці не ёсць вот в гэтым жа з пункту гледжання міжнароднага права такая, ну скажем, пастка, што будуць якраз краіны баяцца стварыць гэты прэцэдэнт, што потым в его палезе не только Беларусь, а многія іншыя краіны, і гэта, ну, яны просто, еўрапейскія, сусветныя чыноўнікі, бачаць перед сабой, якое тут поле для новых неверагодных дзеянняў, і яны спалохаюцца этого? Безусловно, яны спалохаюцца. Безусловно, гэта будзе связана з цяжкасцямі, таму што гэта, па суце, мы адбіраем уладу не толькі ў Лукашэнка, з намі павінна падзяліцца крышачку сваёй уладай і Еўразвяз, таму што перадаць ідэнтыфікацыю, верыфікацыю людзей ураду выгнання, ну, гэта сур'ёзны крок і беспрэцэдэнтны крок. Таму да, гэта не будзе проста, я з гэтым нават не спрачаюся. Ну, ведаеце, як з чым магу параўнаць: у палку Каліноўскага зараз у Украіне ваюе, ну, некалькі сот чалавек, і там, пры ўсёй павагі да іх мужнасці, яны зараз, калі яны пойдуць ваяваць у Беларусь, яны не перамогуць. Ці гэта значыць, што мы павінны ім сказаць: «Адмоўцеся, ідзіце домой»? Ну, яны робяць правільную справу. Робяць, значит, мы павінны іх падтрымліваць. То бок тут, ну, сапраўды ваша логіка такая, што галоўнае пачаць, а там, ну, в прынцыпе, будь што будзе, рабі, што належыць, так? Маецца на увазе, што на вашых падставах верыць у гэты праект больш менавіта такога маральнага пераканання, што это правільны праект, ці ёсць нейкія на сёння падставы лічыць, што ён можа быць ажыццяўлёны? Тут няма ніякіх забаронаў у міжнародным праве. Дарэчы, Ціхановская зараз уяўляе сабой такі быццам бы урад у выгнанні, і гэта даволі лагічна у нашым выпадку намагацца атрымаць, адабраць сабе функцыі дзяржавы ў выгнанні і павялічыць гэтыя функцыі. Калі для беларусаў будзе магчымасць пасведчыць сваю асобу, не звяртаючыся да беларускага ўрада, па-першае, а па-другое, не залежыць ад дзеянняў еўрапейскіх урадаў, ну, гэта будзе вельмі значны крок, які трудна недаацэньваць, і таму гэта такі напрамак, які варты намаганняў сапраўды. Дзякуй, Михаил, мы далі вам шмат часу. Напэўна, у Дмітрия ёсць нейкія аргументы супраць. Я просто хочу в якасці пытання спытаць, чаму вот такая прыгожая мэта просто не выказваць нейкія там песімістычныя меркаванні, гаварыць, что все это праваліцца, а разам в адным шэрагу вступіць каманду, дапамагаць? Вы як з такім вопытам, вот часам жа кажуць крытыкан і нешта крытыкуеце, далучайся до нас, замест того, каб крытыкаваць. Но я все-таки реалистично смотрю на эту историю абсолютно. Мне нравится, может быть, там некая история иллюзии, романтизма, что классный дизайн, там прочее, все много красивого всего. Давайте вот у Лукашенко заберем паспорт. Вопрос, кто этот документ будет выдавать. Если мы говорим про правительство изгнания, оно никем не признано. А Светлана Тихановская не приняла никакую присягу. Через 38 месяцев говорится о том, что она примет какую-то присягу, но как-то это выглядит очень нелогично. И в этой ситуации я полагаю, что все-таки, когда мы говорим о признании этого правительства, можно было бы начать как минимум с вручения верительных грамот в адрес там правительства изгнания. Этого не произошло. Никто не признал никакое правительство изгнания. Поэтому говорить о том, что новые документы, которые появятся, и они будут кем-то признаны, это тоже, мне кажется, утопия, на которую сейчас, может быть, переключается внимание. Тем более, что есть такие уже, может быть, прецеденты. В 53-м, по-моему, году был создан паспорт гражданина мира, любой может его сейчас купить. Там пару стран Африки его даже признала в самом начале, но недавно был инцидент в Варшаве, арестовали гражданина Беларуси, который с этим паспортом гражданина мира куда-то в Египет собирался лететь. Его в аэропорту арестовали. Документ никем не признан. Та же история есть в правительство Тибета в изгнании, которое признается 30 странами мира, в отличие от офиса Светланы Тихановской. Вот правительство изгнания Тибета имеет такой зеленый документ, который они выдают, и больше 90% людей, которые принадлежат к тибетскому там сообществу, диаспоре, они имеют этот документ, и этот документ сделан только для одной цели, для того, чтобы они себя сами идентифицировали, платили взносы, в том числе для существования этого правительства изгнания, решали какие-то свои вопросы. Есть паспорт гражданина Чечни, с 95 года существует. Его тоже никто практически не признает, но вот чеченцы мне говорили, что они в Турцию могут по нему летать в одну страну, но не знаю, как они могут по нему летать, я не уверен, что его Польша признает. И Михаил очень правильно сказал, что страны Евросоюза будут иметь головную боль, зачем им признавать какой-то новый документ, когда есть уже готовые решения по этому вопросу. После Первой мировой войны был нансеровский паспорт придуман для иммигрантов из там России и других стран, которые пострадали и были беженцами. И в этой ситуации эта модель была позже переоформлена или как-то адаптирована на основании Женевской конвенции по защите беженцев. Больше 100 миллионов беженцев в мире. Если каждая страна сейчас будет говорить: «Давайте нам новый паспорт», возникнет хаос в международном вообще этом правовом поле. И более того, еще раз подчеркну, паспорта выдают государство или территориальное образование. В этом плане возникает вопрос, кто будет код присваивать этому документу. Што ж, першы раунд двубоя, дыскусія вельмі цікавая, працягне пасля невялікай паўзы. Ну і, можа быць, каб разбавіць нашы меркаванні іншым яшчэ адным меркаваннем, паслухаем яшчэ аднаго чалавека. Каб праект пашпарту новай Беларусі стаў паспяховым, патрэбна не толькі міжнароднае прызнанне гэтага дакументу. Ёсць і тэхнічны нюанс, якраз пра код, пра які казаў Дмітрый. У свеце кожны пашпарт мае той самы код дзяржавы, якая выпусціла. Тэарэтычна можа знайсціся краіна, якая падзеліцца з беларусамі сваім кодам, але наколькі это рэалістычна? Вось пра гэта разважае юрыстка міжнародніца Кацярына Дзейкала. Кожны прэцэдэнт, калі калісьці становіцца, ну, першым, усё, ведаеце, і паспорт Нансена таксама з'явіўся калісьці, такого не было. Але ж важна разумець, что калі гэта дзяржава, ну, гэта дзяржава павінна узяць на сябе эту адказнасць быць стваральнікам гэтага прэцэдэнта. І у існуючай сітуацыі палітычнай і еўрапейскай, і увогуле, у прынцыпе, ну, гэта трэба разумець, что я не думаю, что шмат якіх дзяржаў знайдуцца, якія захацят быць гэтым вось, ну, першапраходцам у гэтым сэнсе. І гэта таксама і адказнасць, уже не кажучы аб тым, да, что это не просто літары, но ты як бы бярэш некую адказнасць за тых людзей, у якіх у этом дакуменце будзе код тваёй дзяржавы. Міхал, па-вашаму, ці ёсць зараз такая ступень даверу, такога даверу, каб вось нейкая дзяржава, я думаю, можна сканцэнтравацца на нейкай адной, некалькіх, наўрад ці трэба ініцыятарам гэтага нового пашпарту, ну, прасіць пра гэта, умоўна скажем, Францыю, там, Італію, далёкія, ну, але Польша, Літва разумее нашы праблемы, можа быць, туды нанесці адзін удар. Па-вашаму, можна там чакаць поспеху, што вот нейкая дзяржава возьме все гэтыя праблемы на сябе, пра якія казала і Дзейкала, і пра які кажа Дмітрий в нашай праграме? Слухайте, я не ўпаўнаважаны там зараз рабіць нейкія там громкія заявы, там даставаць з кішэні, што вось а вось у нас дамова там, напрыклад, да, з Great Britain, да, але я могу сказаць, што па маіх сведках такія перамовы вядуцца, і яны такія больш асэнсаваныя. То бок ужо не ідзе размова аб тым, ці рабіць, ці не рабіць, а ідзе размова аб тым, як зрабіць і як зрабіць лепей так, каб было гэта магчыма для абодвух бакоў. Вось, і дакладна, да, гэта можа быць адна краіна, дакладна ідуць перамовы аб тым, каб гэтая адна краіна падзялілася сваім кодам. Калі гэта будзе, то гэтаму мы ўсе парадуемся. Калі я дапускаю такую магчымасць, што гэта можа не здарыцца, бо гэта, ну, дарэчы, смелы палітычны шаг будзе ад ураду той краіны. Я хочу што падкрэсліць: увогуле весь гэты палітычны движ з пашпартам, ён ідзе на карысць усім беларусам, таму што ён падкрэслівае неабходнасць, то, что у нас унікальная сітуацыя, як Катарына Дэйкала заўважыла, да, зараз ідзе першая ў Еўропе маштабная вайна пасля Другой сусветнай, і зараз так беларусы ў Польшчы самая вялікая група бежанцаў пасля украінцаў, і мы заяўляем аб тым, что у нас сітуацыя унікальная. У адрозненне ад Украіны у нас наш урад нас пераследуе, і нам патрэбны асобны падыход. І да, Дмітрий правы ў тым, што, ну, захочуць многія, але зараз гэтага патрабуюць толькі беларусы. Дмітрий, вот джентльмены, як казалі там 19-20 стагоддзі, «я з'ем сваю шляпу, калі вось мае словы не ажыццяцца». Вот вы не сваю прыгожую хустачку з'едзіце, калі пашпарт это ажыццявіцца і все ваш скептыцызм окажется несапраўдным. Ну, смотрите, паспорт напечатать могут, правильно? Не, мы маем на увазе, он вводит в жыццё. Так. Государство, условно, Вануату может даже кодом поделиться. Ну, условно, Вануату, есть там некоторые там проекты. Вот, могут продать свой код. Паспорт гражданина мира, он существует? Существует. Его можно получить в любой момент, любой желающий может зайти на специальный сайт, получить паспорт. Есть еще паспорт гражданина Антарктиды. Вы знаете такой? В 2008 году был создан паспорт гражданина Антарктиды. Тоже любой желающий может его получить. И они утверждают, что по этому паспорту можно ездить в 150 стран без виз. Но, как оказывается, это ложь была. Но у них на сайте об этом написано. Я к вопросу как раз хотел вот еще вернуться по поводу того, что есть прецедент. Вот в Польше очень много белорусов, по разным оценкам больше 300 тысяч находится. У всех у них есть либо белорусский документ, либо виза, либо карта поляка, либо какой-то иной документ, который им позволяет находиться здесь легально. То есть, ну, как минимум, здесь никто, мне кажется, без документов не находится. Если у них есть проблемы, они знают, куда пойти, где эти проблемы решить. То же самое есть и в других странах. Поэтому никакая, мне кажется, страна, и Польша, и другие, они не будут заниматься тем, чтобы изобретать велосипед. Возникает вопрос, можно ли по такому документу, который даже, может быть, будет напечатан и выдан, там, и какая-то группа людей их получит, открыть банковский счет? Нет. Я не уверен, что банки готовы будут на себя риски брать. А почему? А потому что неожиданно выяснится, что Обладателем такого паспорта, белорусского нового паспорта, будут, например, граждане Марокко. Они скажут, что у них бабушка, дедушка все были белорусы, они по-белорусски и по-русски не говорят никак, да, и придут куда-то в офис какой-нибудь. Не, ну як это может быть? Пашпарт будзе выдаваць не, Кто будет выдавать? Не раздрукуешь в интернете. Нет, а кто Будуць выдавать будет? Ну, Кто? Кабинет Тихановской. А какую они ответственность несут за выдачу этого документа? Кто их И будет прымаюць на верификацию? себе эту адказнасць, А кто так верификацию разумею. будет? Приходит к вам человек, говорит: «Документ все потерял. Не говорю ни на каком языке, или даже говорю на языке на каком-то понятном». Как вы будете верифицировать его? Нету никакой практики верификации. Когда вы получаете Так, новый як документ, робяць любыя есть база. Дзяржаўныя органы в любых дзяржавах. Этим будзе займацца пэўныя людзі Хранить структуры данные будет? Тихановской. Слушайте, ну есть инструкции, по которым там десятилетия работают полиции разных стран, то есть в том числе Евросоюза, они частично унифицированы, да, то есть там можно все ответы на вопросы получить. Да, то есть то, что вы говорите, ну, это стандартная процедура проверки личности. Если уже будет соглашение с такой страной, да, то там будет урегулировано, как Просто это, ты поделиться с нашими как своей эта базой процедура дадзеных будет, хотя бы. Как эта процедура будет проходить. Естественно, первое, о чем следует думать, когда ведется такой проект, да, это опасность злоупотреблений. И безусловно, не, Коррупция и все такое. Безусловно. И ни одна из стран, я думаю, Евросоюза, вы можете быть уверенными, да, о Антарктиде смысла нет, не подпишется под соглашением, где она не будет на 100% уверена, что ее кодом будут злоупотреблять. Я бачу, наспеў час для традыцыйнай рубрыкі нашага двубоя. Гэта пытанне адзін аднаму. Михаил, ну, ужо саспелі у вас, напэўна, нейкія пытанні наконт пазіцыі Дмітрыя. Дмитрий, можете назваць нейкія крокі, якія вы прапануеце замест тых, што робіць у гэтым напрамку кабінет? Ну, я вам просто немного зачитаю, процитирую ответ, который мы получили из Европейской комиссии еще 21 июня по этому вопросу. И там очень четко была отвечена позиция из Еврокомиссии. Государства-члены Европейского Союза компетентны в вопросах признания проездных документов, выданных третьими странами и территориальными образованиями. И далее они там сообщают о том, что не знают об этих проблемах белорусов. И ответ следующий. Наиболее подходящим и простым способом решения этой проблемы является обращение к государствам-членам Европейского Союза с просьбой выдать им проездные документы. Это обратиться к государствам-членам с просьбой выдавать иностранцам паспорта или долгосрочные национальные виды на жительство. И это вот одно из предложений. Второе предложение – это в том числе добиться от Европейской комиссии, и такие предложения им тоже были направлены и с стороны там, моей стороны, и Валерий Цепкало, и ряд других политиков, я знаю, что это делали, с конкретным предложением продлить в том числе срок действия белорусских паспортов, в которых они, у граждан которых они заканчиваются. Это самое простое решение. Я даже скажу, что когда у нас было там полгода назад встреча в Брюсселе, эта тема тоже затрагивалась в устном таком частном порядке с чиновниками Еврокомиссии. И они сказали, что они думают над тем, как этот пункт реализовать. Але ж чаму это не рабіць паралельна? Працягнуць тыя беларускія пашпарты, якія заканчваюцца, каб беларусы, паколькі не могуць ісці в консульства зараз, а разам з тым займацца і А какой пашпартам новым. Смысл переключать повестку? Зразумела Еще очень важная история, когда мы говорим про эти вот новые паспорта. Когда люди предлагают сделать паспорт, паспорт ведь выдается не на один год, выдается на лет 10, например. То есть получается, что офис Тихановской не собирается возвращаться в Беларусь. Они не видят перспективы изменений в Беларуси. Они переключают тему вообще на другую совершенно историю. И вторая очень опасная история, о которой мало говорят, но я полагаю, что есть основания видеть некоторые риски. Предположим, будет какая-то группа людей, которые этот документ получат, купят этот документ или как угодно, и будет база данных, очевидно, в каком-то виде где-то храниться. И предположим, что эта база данных вдруг неожиданно окажется в белорусских спецслужб. Вы знаете, какое будет решение после этого белорусских властей? Аннулировать все паспорта граждан Беларуси, которые там настоящие или заканчиваются, признать всех, кто получил этот документ, экстремистами и конфисковать у них имущество в Беларуси. Вот это риск, который я Ну, вижу сейчас. я думаю, большасць людзей і так за мяжой уже, натуральна. Ну, нет. Яшчэ одно дзеянне. Ну, добра. Ваше пытанне Михаилу, я не хочу спрачацца, вы спрачаеце. Да. У меня такой вопрос к Михаилу, очень практичный и конкретный. А какие конкретно консульские услуги может решать вот новый паспорт, если он вдруг будет выдан, и кто будет заниматься обеспечением реализации консульских услуг, включая выдачу документов о рождении граждан, о смерти и прочее, подтверждение личности, регистрация разных там других вещей. То, что делает сейчас или делало там посольство до там указа Лукашенко. У першую чаргу гэта паказваць, это ідэнтыфікацыя асобы. У першую чаргу это ідэнтыфікацыя самой асобы. Таму што, ну, мы разумеем, што нават калі з нынешнім беларускім паспартам, выданым Лукашэнкай, чалавек прыязджае ў Еўразвяз, яму помимо гэтага пашпарту трэба будзе ці нейкая ідэнтыфікацыйная картка краіны Еўразвязу. Дык вось, гэта ідэнтыфікацыйная картка краіны Еўразвязу, мы размаўляем пра Еўразвяз, яна нікуды не дзенецца. Яна таксама, ну, з чалавекам застаецца, і яму не прыйдзецца ад яе адмаўляцца. Вось, але па-першае, першае пытанне, які вырашае гэты пашпарт, гэта тое, што можна будзе ідэнтыфікаваць асобу, калі пашпарт закончыцца, і, па-другое, можна будзе з ім вандраваць. А гэта такая асноўная мэта, над кім зараз працуецца. І што ж, пасля невялікай паўзы апошні, трэці раунд нашего двубоя. Зараз тая тэма, якую вы уже закранулі, і я хацеў яе падняць, пра вось гэты падзел паміж, не абысціць без яе, паміж беларусамі Беларусі і беларусамі за межамі. Сказана было в нашым сюжэце, што сярод тых, хто хоча атрымаць пашпарт, і в тым ліку некалькі там десяткаў тысяч беларусаў Беларусі выказаліся, але, ну, у меня гэтыя лічбы трошкі выклікаюць пытанне, няўжо яны, ну, не разумеюць, што ў данай палітычнай сітуацыі, чым гэта, ну, можа пагражаць, ці, можа быць, яны маюць на увазе, што яны выйдуць з Беларусі і тут будуць атрымліваць. То бок ці не атрымліваецца, Михаил, што этот пашпарт, ён все-таки пераважна, ну, варта это прызнаць і спакойна то ставіцца, для беларусаў за межамі Беларусі, ці вы лічыце, што ён все-таки адкрыты для беларусаў і Беларусі, але тады на якіх умовах яны могуць атрымліваць? Мы разумеем важнасць канфідэнцыяльнасці, тое, што Дмітрий заўважыў, так. І я хочу тут падмеціць, што гэта праблема, яна існуе, нават калі ты не будзеш атрымліваць гэты пашпарт. Напрыклад, калі ты атрымліваеш статус міжнароднай абароны там ці бежанца, ці нечага такога, да, то табе наўпрост кажуць гуманітарную візу. Табе наўпрост кажуць, што ты не павінен больше, ну, па-першае, об этом нікому не гаварыць у сваёй краіне, ураду, тому что ты заяўляеш, што твой урад цябе пераследуе. Па-другое, калі ты уступіш у нейкія стасункі з гэтым урадам, ну, у цябе гэты статус можа прапасць. І гэта тое самае, што і з гэтым пашпартам, не больш, не менш. То бок у нас ужо на сёння сотні тысяч беларусаў жывуць у той сітуацыі, якую Дмітрий апісаў, і тое, што яны гэты пашпарт атрымаюць, гэта можа іх становішча толькі палепшыць, а не пагоршыць. Вось. І па-другое, пра падзел і пра пытанне, то, што ўрад Ціхановскай не збіраецца вяртацца. Ну, дарэчы, на сайце пашпарт напісана, што калі ўсё ж такі тэрыторыя Беларусі будзе адваёвана, на што асабіста я спадзяюся, таму я тут і знаходжуся, то гэты пашпарт будзе распаўсюджаны на ўсіх жыхароў Беларусі, і гэта будзе, я лічу, правільна. І для мяне выдача гэтага пашпарта — гэта спроба вырашыць тую праблему, да якую зараз рукі дацягваюцца, бо так з Беларусі з'ехала, ну, вельмі значны адсотак людзей, там 300 тысяч, і ў гэтых людзей ёсць праблема. І, безумоўна, кабінет не можа вырашыць там нейкія цякучыя праблемы з камуналкай для людзей у Беларусі, якія жывуць у Беларусі, але тое, да чаго могуць рукі дацянуцца, гэтым павінны займацца. Вось таму гэты напрамак для мяне, ён таму зразумелы. Есть перечень? По поводу того, что этим документом, если он будет напечатан, выдан, даже какой-то код присвоит, можно будет пользоваться для путешествий. Ну, я сильно сомневаюсь, что по такому документу можно будет поехать в Индию, в Китай, в страны Латинской Америки, в Египет, куда угодно, в Турцию. Ну, если даже будет код страны Евросоюза. Не уверен я, что это так будет, потому что Беларусь может выдать в этом плане ноту протеста и соответствующим образом протестовать. Хто зараз рэагуе на афіцыйны Ну, как бы, может, не реагирует, но вопрос, опять же, прецедентов. После этого Турция скажет или курды скажут: давайте. Давайте мы выдадим свои паспорта для тех, кто там принадлежит курдам. И будет требовать также от Еврокомиссии делать такую же историю. Поэтому это вопрос такой риторический. У меня больше вопрос по безопасности данных возникает, и на него никто не дал никакого ответа. Кто будет держателем баз данных? Кто конкретно? Физическое лицо какое-то, пять человек каких-то, кто будет это делать? Кто будет обеспечивать защиту данных, хранение их? Кто будет обеспечивать, чтобы эти данные потом не попали в какие-нибудь, там, не знаю, ну, как спецслужбы, это самое простое. Потом они могут еще распространиться каким-нибудь там всяким нехорошим организациям, которые будут спамом заниматься. Кто будет это обеспечить? Так государство это делает. А кто в данном случае это будет делать? Это вопрос, на который ответа сегодня, к сожалению, нету. Ну, это такія пытанні, якія, ну, да любого можна праекта ставіць. Ясна, што знойдуцца людзі, якія будуць это забяспечваць, якім будзе Но кого не, працоўныя функцыі. Но кого не представляют? Ну, вот, кабінет вот, да, той таксама так званы ўрад выгнання, пра які вы кажаце, што ён не ёсць. Это вот, мне здаецца, больш прынцыповыя пытанні. Глядзіце, тут, ну, вядома, Дмітрий ведае, што гэта не будзе фізічная асоба, гэта будзе юрыдычная асоба. Вядома, яна будзе дзейнічаць па заканадаўству той краіны, якая будзе займацца выдачай кода, і вядомая, што гэта юрыдычная асоба будзе працаваць у супрацоўніцтвы з дзяржаўнымі службамі той краіны, якая будзе выдаваць гэты код, бо тут будуць замешаны ў першую чаргу і рэпутацыя краіны Еўразвязу. Ну, таму у мяне няма пытання, што калі гэта сапраўды будзе рэалізована, то гэта будзе рэалізована ў адпаведнасці з GDPR і усімі астатнімі рэчамі, таму што, ну, я на рэчы не ўяўляю у Еўразвязе, каб з'явіўся нейкі праект, які выдае дакументы, пад якімі падпісалася адна з краін Еўразвяза, і там ну, будзе зроблена нешта на каленцы. Вось таму праблема, якая вы абазначылі, яна вельмі важная і вельмі складаная. Мне просто цікава, вы закранулі в самом пачатку, потым мы трошки сышлі з гэтай тэмы, што вось не трэба займацца, ну, скажем, такімі, скажем, ненадзейнымі праектамі, а трэба замест гэтага, ну, больш рашуча змагацца з рэжымам. Вот, можа быць, з гэтага пункту гледжання, ну, калі вы лічыце, што гэта беспрасветны, так сказать, безварыянтна проигрышны праект, то што бы вы прапанавалі в якасці альтэрнатывы, ну, вось, каб адказаць на тыя праблемы, якія існуюць у сувязі з пашпартнай тэмай? Ну, я уже об этом. Что выдавать международно? Да, если бы вот сейчас все усилия тех людей, которые ездят, этот документ презентуют, были направлены на то, чтобы Европейский Союз принял решение о продлении документов гражданина Беларуси, у которых закончился срок действия на уровне Евросоюза всего, это было бы решение первое. А второе решение, если бы документы проездные, которые выдают страны национальные, были упрощены процедуры либо ускорены, это было бы решение номер два. И не нужно тратить время, ресурсы, там, деньги на проект, который ну, заведомо является, на мой взгляд, утопичным. Почему я говорю утопичным? Потому что я тоже общаюсь с дипломатами и с разными, которые занимаются и работают в Беларуси, и приезжают из Беларуси, и они очень скептически к этому вопросу относятся. И Дмитрий, как бы они не видят никакой перспективы в этом направлении. Дмитрий, ну, то, што вы казалі, гэта ўжо рабілі. Напрыклад, там палепшэнне і паскарэння тэрміну выдачы міжнароднай абароны, гэта тое, над чым ужо працуюць не першы год. Дакладна, тут у Польшчы былі візіты ў міністэрства замежных спраў, і, ну, гэта праца вядзецца і яна не спыняецца. І больш да таго, так, на мою думку, што гэта, ведаеце, у чымсьці можа быць як такі спосаб, калі ты ну, у перамовах, ведаеце, просіш спачатку мільён, потым, калі, напрыклад, мільён Ставку понижаешь. мільён не атрымаецца, ну, ты можаш заўсёды спусціцца на 850, да, але калі ты адразу папросіш 850, ну, ты атрымаеш там 700, 600, 700. І на мой погляд, ну, як у мяне такія параўнанні, як у былога камерцыйнага юрыста, у палітыкі это працуе, ну, не дакладна так, але, ну, нечым падобна. Будьце рэалістамі, патрабуйце немагчымага. Так, да? Лозунг рэвалюцыі французскай 68 года, студэнцкай. Гэта не немагчыма, таму што сам Дмітрий заўважаў, што быў нансенаўскі паспарт, якога дагэтуль не было. Но он был разработан как раз норвежцем, который занимался этим вопросом специально. Этот документ был разработан, и после него, уже после Второй мировой войны, я так понимаю, что это трансформировало в том числе в Женевские соглашения по защите беженцев, которые привели к тому, что там 150 стран это соглашение признала, подписала и признает в том числе документы, которые получают беженцы. Потому что беженцев больше 100 миллионов. Если мы говорим про проблему паспорта белорусов, то эта проблема касается, ну, не знаю, там 100-200 тысяч человек, которые живут в эмиграции на сегодняшний день, ну, по большому счету. Потому что здесь были уже сообщения о том, что многие белорусы смогут легко возвращаться в Беларусь, поменять паспорт и уехать обратно. То есть, ну, может, даже я цифру преувеличиваю. Кто-то захочет такой документ получить исключительно из каких-то соображений быть причастным к белорусскому комьюнити, сообществу и прочее. И это будет как, ну, вот как я привел пример Тибета. Там green такой документ, зеленый документ, он будет верифицировать там сообщество белорусское. Это тоже вариант, почему нет? Тогда это будет, ну, проектом офиса Светланы Тихановской как юридического лица, а вот те, кто купит этот паспорт, они будут являться членами этого сообщества имени Светланы Тихановской, получать этот документ. Но я абсолютно убежден, что ни один банк Европы этот документ не примет для того, чтобы выдать кредит или какой-то там счет открыть. А дарэчы, Міхаіл, я хацеў, каб вы адрэагавалі на такую, ну, рэпліку, прэтэнзію Дзмітрыя Бакунца, што, ну, Ціханоўская не з'яўляецца там, не абвесціла сябе абранай прэзідэнткай, і ее структура не з'яўляецца ўрадам у выгнанні. Мы как бы так часам гаворым, як вы правильно сказали, ну, функцыі нібыта ўрад у выгнанні, но в двукоссі ставім, но не кажам дакладна так. Але, ну, сапраўды, можа, такое вызначэнне было бы больш правільным, можа, трэба этот крок рабіць, ці тут няма такого значення палітычнага? Слухайце, тут у мяне сапраўды есть две думкі на гэту тэму. Па-першае, моя асабістая, то, что для мяне асабіста, я магу это прызнаць урадам у выгнанні, і для мяне гэта, ну, было бы прасцей. Я галасаваў, да, мы зараз у выгнанні, і гэта такая правая канструкцыя, якая зразумела, ну, большасці дыпламатаў света, палітыкаў света, ну, сітуацыя не новая. Вось, таму моя асабістая думка так. Вось, што дарэчыць ужо там плюсу мінусаў для офісу Светланы Ціхановскай, ну, для гэтага зроблен кабінет, каб больш так людзей уключыць у гэту працу, каб гэта было не толькі ад імя адной Светланы, а ад большасці значных палітыкаў, выгнаных у Беларусі. А как эти политики определялись, кто их избирал? Никто их не избирал. Поэтому это история самозванства, на мой взгляд. Я об этом говорил, но это не тема избирали белорусы. У Светланы максимальный кредит доверия от белорусов за всю историю после Лукашенко. Сколько мы будем жить этим кредитом доверия? Уже 38 месяцев этим живем. Сколько еще месяцев прожить надо? Где результат? Результата нет никакого. Это, мне кажется, мы это вопрос будущей от темы к лозунгам. Так, гэта, напэўна, будзе тэмай аднаго з наступных двубояў. Сапраўды, падыходзіць 25 год, дзе умоўныя паўнамоцтвы Ціхановскай як абранай прэзідэнткі, як часам называюць, заканчваюцца. А ў нас засталося 2 хвілінкі. Мы просім удзельнікаў выказацца па 30 секунд, свае ўражанні ад дыскусіі ці, можа быць, сказаць тое, што вы не паспелі сказаць альбо я не дал магчымасць. Калі ласка, Дзмітрый. Но мне кажется, что решение Лукашенко наказать белорусов, которые живут в эмиграции, с документами, это очень неправильно с точки зрения истории, времени и всего прочего, потому что это приведет к тому, что белорусы будут решать свои вопросы, не опираясь на каких-то политиков и их обещания. Они будут решать вопросы, исходя из текущей ситуации. Например, если человек живет с белорусским паспортом долгое время где-нибудь в Латинской Америке или в США или в Австралии, он будет находить возможность получать какую-то возможность легализоваться в этой стране и отказываться от белорусского гражданства. Что произошло, кстати, уже в направлении на востоке с Россией: за последние 2,5 года 50 тысяч белорусов получили российский паспорт. И они, скорее всего, от белорусского гражданства откажутся. Это масштабная авантюра, в которую кто-то Лукашенко, не знаю, подсунули, он сам это придумал для того, чтобы наказать белорусов, но это приведет к тому, что количество граждан Беларуси просто в статистике уменьшится. Зразумела. І Міхаіл, вашы асноўныя высновы пасля нашай дыскусіі? Мае высновы тое, што зараз сапраўды некалькі соцень тысяч беларусаў аказаліся ў складанай сітуацыі. Адказны за гэтую сітуацыю ніхто іншы, як Лукашэнка, і таму любыя намаганні, якія дапамогуць беларусам гэту сітуацыю вырашыць, будуць вельмі, вельмі карыснымі. Што ж, дзякуй. Гэта был вельмі змястоўны, вельмі інтэлектуальны двубой, у якім ніхто не пацярпеў. У двубой, якім мы, спадзяюся, трошкі наблізіліся да разумення ісціны і разумення сённяшняй праблемы. А чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграмы ў любы час на Ютубе і дасылайце там свае ацэнкі і каментары. Зразумела, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу «Двубой» правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.